Well, e ta tata úniko basta heavy, paso Jasira ku su konan moza na drenta un tiki lat, pero tòg Infusion a sa di di hasié ku mil amor, pasobra trobe ta Jasira i tambe ta Stellaris Casino. I nos a prepará den un siman i mei, nos a prepará tur e 28 kanshonnan bèk to 70, mirando ku mi mes no ta di 70, ku mi nase den 70, ma bai bisa ora, pero tòg ta kanshonnan ku mi a bin ta skucha. I tin hopi di e músikonan tambe a yega skucha nan i pa treina. E tabata un tiki no difísil, pero kontratiempo, pero nos a logr'é i e tabata algu hopi nice. Nos tin ku bisa ku Stellaris Casino a hasi lokual ku hopi hende por a pensa ku no tabata posibel den un temporada asina kortiko. El a hinka Enfusion den un den un gara di tren den menos di dos siman pa asina tambe monta un total di 24 kanshon di añanan 70, kanshonnan ku no tabata den repertorio i nos tin ku bisa ku nos tin ku duna Enfusion two thumbs up manera nan ta bisa pa e trabou, mi sa ku e tabata hopi stress pero pa e trabou ku nan a hasi, pero pa e klientenan e tabata hopi importante pasobra e tabata un anochi ku un monton di sorpresa. No ta, niun di nos klientenan tabata sa, nos tabata tene masha ketu mes, ku nos ta bai tin Boy Today aki na Aruba, ku nos ta bai tin Tony Sherman aki na Aruba. Dus kiko ta pasa? Ku ora ku nos a anunsiá ku nos ta bai tin personanan ku a bin spesialmente pa deleitá nan ku un par di kanshon, E públiko a bira loko ora nos a menshoná Tony Sherman, ora nos a menshoná Boy Today, ku nan a bin kanta huntu ku Enfusion. Tambe nos a tin Sherby Maria, nos a tin Soraine Leonard, ku ta un persona ku por ta e nòmber hopi hende no konosé ainda, pero mi sa paga tinu kuné i nos ta bezig ta wak algu den dje ku ta hami hasi un tremendo trabou ful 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 e anochi. Nos tin ku bisa ku nos tin ku wak esaki ta un di e tirnan ku ta bai pasa pa pa ta esun ku nos tin ku purba, purba di wak kon nos ta bai hasi top esaki, pasobra esaki tabata segun mi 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 pensamentu i mi eksperensia pa tur e tiran di Stellaris Casino, esaki tabata un di e mihornan. M'a gusta e idea masha hopi mes. Fede Jazira a yama mi i plantea mi e idea aki ku nos ta bai bek den añanan setenta. Mi di great. Anto e mesora m'a kuminsá search pa e piesanan ku lo mi bai skohe. Anto un kos mi por bisa ami. Añanan setenta mi tabata chikito ainda, shete, ocho aña ei tabata setenta. Anto semper mi a skucha e piesanan. Anto ta enteramente diferente ora bo skucha e piesa di bo ta chikito anto bo tin un kant'é. Anto esei a tuma mi djis un tiki tempu pa mi a train e piesanan, pero manera nos a yega akinan, e manera ku e banda Infusion tabata prepará kon lihé ensayonan a bai. Anto despues. Ku ora ku mi tabata patras, anto e show ta ta on, anto ora mi mester a subi kon a drenta sala i mira e e e invitadosnan tambe tur on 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 ku añanan setenta nan nan vestuario, nan nan ambiente, e bailamentu, e gosamentu, mi di no, masha great mes. Anto e manera ku nan a aseptá mi tambe, wow. Masha dushi mes. Tabata un anochi, dos anochi anto tremendo. Man di for di e inicio dje idea te ke parti final ke decoracion, e e e e piesanan, e ambiente, total, total, total. E idea tabata for inicio, trobe mi a splica un rato pa keda den, pa nos ta den e ambiente di añanan setenta. Bo mane? Ke man di, anto ayo amor ta te ku añanan nobenta. Ayo amor tabata 93, ke men di ta un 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 gap basta grandi, ke men di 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 tempu. Ta p'esei eigenlijk ma e bèrdat e e e pregunta di invitado, algun invitado, si bo ta kanta ayo amor, pero ya, nos no a traine i pasobra eigenlijk nos kier a keda den e aña setenta. Bon, mi ta bisa bo honestamente, ami kualke yamada, kualke yamada mi haña di di hende, di kualke persona pa kuenta di kantamentu, e ta kai semper bon. Dus, bo kende komo tuma na mal pasobra nan yama bo, ne? Anto, ora nan yama mi, Nan a splika mi e idea di kiko ta bira, mi di bo sa cual bon, aña 70 mi tabata mi tabata cantando caba, mi tin hitnan na Europa, dus pa mi mi di e ta bon pasobra e ta un cos diferente, anto mi hopi di e pieza cu e aña mi conoce, mi no conoce nan tur, pero mi conoce hopi nan, dus e tabata un tiki e tabata mas te mi tabata mucha, this is what this is what I was doing. Anto oña mi ku band ku ta toka bon osea e ta un bon banda mi duna di bisé tambe ta un bon banda anto ora mi a bin train ku nan e kos a bai simpel pasobra nan nan ta nan ta konosé piesa kaba dus mi a kanta mi a kanta piesa ku nan ta tokando kaba esei ta hasi trabou muchu mas fasil dus I enjoy it ami a pasa bon anto mi ta kere publiko tambe a pasa bon esei ta importante pa mi. Si no, si si si, Lionel Richie e ta un bon compositor y e ta un bon cantante, e ta un bon artista. Awor pa colmo mi di bon, mi a canta e pieza hopi aña pasa, esun All Night Long, mi a canta hopi aña pasa. Anto esun mi a canta esun di Stevie Wonder, My Cherie Amor, lovely as a summer day. Anto ta cosa cu mi conoce fo'i mucha, no? Anto mi di, ey, waarom niet? Mi di, it's different, pasobra bo sa awendia normalmente den show cu mi ta canta, nunca mi ta canta un pieza di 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 un dance song, pasobra mas parti di e cosnan, ya, verschil tussen zestig en locual mi ta haci ta henter un otro cosa. Dus mi a sinti mi toch na cas. And yeah, it was it was good. I mean, I'm I'm disfruta mundu dje. E ta un kos bunita tòg? Bo bai un kaminda, anto bo sa bo ta wòrdu bo ta bo ta sinti bo apresiá dor di esnan ku ta ei. Anto unu kos abo tin ku hasi komo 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 persona, no komo kantante, komo persona. Ta mustra mustra e aprecio bek. Y si bo ta mustra e aprecio si bo tin bo tin cual bon como cantante bo no por bira un cantante conoci si e public no ta cu bo pasobra un ta abo ta bon cantante e public ta accepta e public ta dicidi ken ta keda para anto ken ta disparece dus mi debe mi debe mi mi exito na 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 e pueblo di Aruba dus asina mi ta wak I always have a good time semper anto. I love it.